Mayap a bengi pu. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan nang pamilya nang Sardas at Luz Medina, Trina Yason, pamilya nang Baby Julian, pamilya nang Lori Jimenez, pamilya nang Beth, pamilya nang Feli Ebreo, pamilya nang Rod at Connie Salangsang, at pamilya Salalila. Para king aldo nang kebaitan Teresa Grace Bermudez. Para king special a intenciones da ri The Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at Jun Pamintuan, Lori Silafro, Ruby Garcia Pamintuan, Maria Charis Abara de los Santos, Daryl Francis Sanchez, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, Michelle Pauline Dairit, Pamela Kathleen Almaris. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Alfredo Arce Sr., Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Tuder Lopez, Corazon Rivera, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pedro Arce, Fe Rosalinda Cailao, John Clarence Tenesa, Maribel Ocampo para king kayang first death anniversary, Juan, Pilar, Alice, Rosario, Alejandro, Rosie Nicdao Laus, Ben at Lita, Lionel Lopez, Lionel Gopez, Pepito Pecson, Dominga Mendoza, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pangbansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la reng doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan mu kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Antipona para king pamagmula. Ing Ginu magsalita ya dikil king kapayapan king keyang banal a balayan karetang tapat keya at e na magbalik king karelang dewakan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, at king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalap nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnanagna ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, dagdagan mu sana ing kasabikan ming tupad king kaburian mu, at saupan mu keng makakilala king magligtas nang upaya ning kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kabang makakera ku, maninap ku, at ikit ke ing metung a malikmata. Titsup ing angin ibat king makapadurut, at sasapulan na ing danum ing dayat malat. Sinaka la ring apat a mangaragul a lasip ibat king dayat malat. Ing balang metung karela, makayaliwa ya king metung at metung. Ing mumuna kalupa yang leon, dapot atin yang pakpak anting agila. Kabang pagmasdan ke, meputput la ring bagyus na. Mitas ya ing lasip at tinalakad yang anting tau. Kaybat na nita, miyabie keya ing kaisipan tau. Ing kaduang lasip kalupa yang oso, makatalakad ya kapamilatan ding keyang bitis a tauli. Atin yang kiketan a atlung tagyang, piletan ding keyang ipan, at ing metung a siwala, sinabi na keya, "Sulung, kanan mu ing anggang karning agyu mung kanan." Kabang pagmasdan ke, linto ya ing aliwang lasip. Kalupa ne ning leopardo, dapot king gulut na ating apat a pakpak. Kalupa ra ding keyang kareng ayup, atin yang apat a buntuk. Atyu keya ing aske ning ating upaya. Kabang pagmasdan ke, linto ya ing kapat a lasip. Masikan ya at makatakut ampon makapangilabut. Paglakapakan na la keng ipan na a bakal ding keyang biktima at kaybat pandamusakan na la. E re kalupa ring aliwang lasip, atin yang 10 sagu. Kabang pagmasdan ku la ring sagu na, ikit keng linsut ing metung a malating sagu, busal ding sagu. Begut na la ring atlu karetang sagu nang atyu na karin. Iting malating sagu, atin yang dakal a matang tau, at metung a asbuk a milalalu king pamagmayabang. Kabang magumasid ku, ring tronong luklukan mibili la. Linukluk ya itang metung a mabibie king kapilan pa man king metung karing trono. Maputing anting bulak ing imala na, at ing buak na dalise anting bulbul ning tupa. Mitatau ya ing trono na a makabili karing milalablab a parugang. Ing metung a mamagus anting batis api lulual kaniti. Ating libu-libung tau karin ban magsilbi keya, at milyun-milyun la naman ding taung pakatalakad king arapan na. Ing piyamanuan king husgadu migmula at ding libru mibuklat la. Kabang magumasid ku, daramdaman ke pa murin ing malating sagu a magsalitang kapalaluan at kayabangan. Kabang maglalawe ku, ing kapat a lasip pete re, at inatsa re ing bangke na king api at meduluk ya. Milako la upaya ring aliwang lasip, dapot mipaintulutan nang manatiling mabie king ditak pang panaun. Kanitang malikmat a ikit ku king kekabaning bengi, ikit ke ing metung a balamu tau. Lalapitan na ku, makapadurut ya king biga at minta ya ketang mabibie king kapilan pa man at migpakilala keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan, at upayang ari ban ding tau ning sablang bansa, lahi at salita suyuan de. Ing keyang kayupayan, manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, paligayan ya't parangalan, mangga man kapilan. Ulitan taya pu. Paligayan ya't parangalan, mangga man kapilan. Ikong bunduk at talimunduk, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, mangga man kapilan. Sabla-sablang bage tutubu keti king yatu, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, mangga man kapilan. Ikong sibul ning gabun, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, mangga man kapilan. Dayat, malat at ilang, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, mangga man kapilan. Lasip king dayat, malat at sablang bage mabibie king danuman, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, mangga man kapilan. Ayup a susulapo king banua, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, mangga man kapilan. Sablang animal, malyap at matunud, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, mangga man kapilan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Itamu ngan pu. Manatili kang tapat angga king kamatayan, ngana ning Ginu, at ibie ke keka ing korona ning bie. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita neng Jesus karing alagad ning metung pang talimhaga, ngana, Lawan ye ing dutung a higera at ding aliwa pang dutung. Nung akit yu nong manulud, balu yu king ing kauran malapit na. Makanyan mu naman potang akit yu nong mangapalyari reting bage, balu yu king malapit nang datang ing pamagari na ning Dios. Tandanan yu, mapalyari ngan ing sablang iti bayu la ngan mangamate ring taung mabibie ngening kasalukuyan. Ing banua at ing yatu lumipas la, dapot ing amanu ku manatili. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. King kekatamung mipasyag a ebanghelyu kaniting kayaldawan, nung apansinan yu king kapupusan na, nganang mengamanu ning Ginung Jesus karing kayang disipulus, karing kayang alagad, ngana, Ing banua at ing yatu lumipas la. Lumipas ngan ing eganagana, lumipas ngan ing sabla, magwakas ngan ing sabla, dapot ding amanu ku manatili la kabang-kaba. Ngana. Jesus said to his disciples, "Everything will pass away, but not my words." Not my words. Ngana ning Ginu. Mangutang na ku mu pu kekayu. Nanu la mu pu ring amanu o boses na ning Apung Ginu na e lilipas? Sige na mu. Nanu la mu pu ring boses o amanu na ning Apung Ginung e kukupas, e magwakas? Dinan da kung metung a alimbawa, lugud. Lugud na ning Dios. Ing ausan tamung kapanayan, ne pu, pag-asa. Pag-asa, hope. Agyang naman pu ing kayupayan na manatili, e magwakas, ngana ning mumunang pamamasa tamu nandin, nung apansinan yu, king mipasyag a mumunang pamamasa tamu, a menibatan king libru ning propeta Daniel, ngana, ing kayupayan na e magwakas at ing kayarian na e lumipas, ngana ing kapupusan na. Nanu mu ing boses o amanu na ning Dios a e lilipas, e magwakas? Lugud, kayupayan na, kayapan na, pag-asa, at ing kayarian na. Adua na mu pung aldo, manibat ngeni, magbayu ne naman pu ing kalendaryung pangliturhiya tamu king Santa Iglesia tamu. Bakit? Uling manibat king Domingo, magumpisa ta na naman pu king banuang bayu, o ing ausan tamung Adventum, Adventus or Adviento, manaliwa ne naman. Dumurut ta na naman, magumpisa ta na naman king simula, king umpisa. Magumpisa ta na king panaun ning Adbyento kanyan. Mekad ding aliwa kekayu isipan da o sasabian da, ngara, kabilis naman ing panaun, tutu ita. At mekad, ding aliwa mu rin pu kekatamu, malyari dang sabian o malyari dang isipan na kabagal naman lalabas, lilipas ing oras, ngara. Pero, mabilis man o mabagal man, lilipas ing aldo, bisa tamu tali. Dumalan at dumalan ing oras, lumipas at lumipas ing panaun. Sabi ra pu, iti panwalan ku mu naman pu. Ngening panaun na pu kanu ning coronavirus, ngening pandemic, ngening panaun ning COVID-19, ding tau pu kanu agad-agad tutua la. Tutu ita. Apansinan yu, kabilis, adua nang banua kanyan a makipaglaban tamu king COVID-19. Kabilis ngara. Kabilis tamung tutua. E mu pu king edad. E mu king edad. Agyang king itsura. Agyang king pamikakatawan, agyang king sikanan, king lakas tamu. Ne pu? Ngana pin pu ning kapatad kung pari, ning kayabe kung pari, medyu matua ya kanaku, iting kapatad a pari, uling sasaup ku king finance department, king chancery, ne pu, memayad ya, memayad yang monthly dues na king finance, king chancery. At kaybat pu, aus ke pansin iting kapatad a pari, "Among, siklaud ku pu," ngaku kaya. "Uy, Among, atyu ka pala, kumusta ka? Kalambad da kang e akakit," ngana. Kaybat pu mipangumusta kami niting koyang pari, makamatua kanaku na, "Kumusta ne ing pengari mu?" ngana. Mipangumusta kami karing matua mi. "Ay, tatang ku pu, Among, balu yu," ngaku makanyan. Kinuwentu ke i tatang, "I tatang ku pu, Among, balu yu, pre-pandemic, bayu pu ing pandemic." "Kasi kana," ngaku. "I tatang ku pu, anggang yang dili, makasake ya king saken, makapaglakad ya, kabilis nang maglakad, mamanik ya pa king bale mi, tipa ya." "O tamu," ngaku, "manibatin yang mikapandemya, i tatang ku rugu, bigla yang minakatawan," ngaku pu. "Dati i tatang ku kasigasig na, kasi kana," ngaku. "Ngeni rugu, meyna ya," ngaku. "Ay, Among, balamu i inang ku," ngana. "I inang ku, Among, pane ne rugung sasingsing kanaku, angga rugung kapilan," ngana pu kanu. "Angga rugu kapilan yan. Balu mu, Among, i ima ku, i inang ku," ngana. "E ya mu minakatawan, mag-complain ya kanaku, milako ya, lagu mu naman," ngana. Uling tinua ya pu kanu, meputi ya kanu, merakal ya maputing buak. Kaybat pu sabi na kanaku niting kapatad a pari, ngana, "Lawan me ya pung Dong," ngana, "ing obispu tamu, 60s ya pa mu, pero balamu 80 ne, tinua ya mu naman," ngana. "Mabilis ing panaun, agad-agad tutua ing bili, e mu king edad. Agyang king pamikakatawan tamu, king sikanan tamu." Ne pu, mamagus la ring karanasan tamu. Tuloy-tuloy ing bie tamu keti king yatu. Susulung ing edad, tutua ing bili. Dapot, kutang, ninu ing pwede tamung lapitan at kawatan kaniting lilipas a panaun? Alang aliwa nune ing Apung Ginu. Ding amanu na ning Apung Ginu. Bakit? Uling ding kayang amanu, mabie la, manatili la kabang-kaba. Everything will pass away, but not my words, ngana ning Ginu. Ing tau tutua ya, dapot ing Dios ali ya. Ding amanu na manatili la. Atin mu pung atin bayu karas kaya, uling mabibie ya at manatili ya kabang-kaba. Talakad ko ngan pu. Kapatad, ing sablang mayap ibat ngan king Apung Ginu. Manalangin tamu ngeni keya, takaya para king sabla tang pamangailangan at para king pamangailangan ning mabilug a yatu. Karing balang kayadwanan, ngaingan pung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, anting pugad ning kabiasnan, apalaganap na sana iti karing sablang bansa, ban akilala re ing miglalang king sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk sibiku, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayung lipunan a pasalamat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging anti sanang mabisang pataba, a papamunga karelang labis-labis a bunga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, kapilan man sana, e ta mangalalu o diriria karing aliwa, nune magobra tang matalik king dake ning ubasan a mipagkatiwala kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Trina Yazon, pamilya nang Baby Julian, pamilya nang Lori Jimenez, pamilya nang Beth, pamilya nang Feli Ebreo, pamilya nang Rod at Connie Salangsang, at ding pamilya Salalila. At para king anibersaryu ning kebaitan nang Teresa Grace Bermudez, at para king espesyal a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mister at Missus Lenin Malang, ding pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at June Pamintuan, Lori Zilafro, Ruby Garcia Pamintuan, Maria Chariza Barra de los Santos, Daryl Francis Sanchez, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, Michelle Pauline Dayrit, at i Pamela Kathleen Almaris. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Alfredo Arce Senior, Mylene Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun na ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Razon, at king pamilya da ri Antonio at Josefina Guevara, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pedro Arce, Fe Rosalinda Cailao, John Clarence Tanteneza, Maricel Ocampo, para king kayang first death anniversary di Juan, Pilar, Alice, Rosario, Alejandro, Rosie Nicdao Laus, Ben at Lita, Lionel Gopez, Pepito Pecson, Dominga Mendoza, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamung sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, kaligayan mu ing mamunga keng dakal. Maganap sana iti kapamilatan ning malapit ming pamakiugnayan king Eukaristia kang Kristo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king puri at ligaya ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning lugud, iting sakripisyung iyayampang mi, anting kapamintuan king utus mu, ibayu na sana ing pangaku ming maging tapat king kekang amanu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasiag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na ring anak mung di Norma, Fe Rosalinda at Leonel. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimong anak nang inambu ning kekatamung malugud at mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Ipakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio, ing kekatamung malugud at mayap a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas ne ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa, uling maragul ing lugud na kekatang ngan, ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kaniting Eukaristia ipagkalub mu kekami ing tula ning pamakirake king bie mu. Pepanatilian mu kami arapan mu. E mu sana paintulut ing mikawani kekeka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu. Lukluk ta pu saguli para king makuyad a announcement. Ipinaalam po na magkakaroon tayo ng mass COVID vaccination sa Walter Mart, San Agustin, sa November 29, 30 at December 1st, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Magbabakuna po tayo ng 1,200 kada araw. First come, first serve basis po. Dalhin lamang ang requirement, QR code. At para sa edad na 12 to 17, kailangan po ang PSA birth certificate ng bata, kaantabay ng magulang, authorization letter ng magulang pag guardian ang kasama. Sa mga edad 18 to 59 years old at senior citizen, isang valid ID lamang po. Wala pa po tayong booster shot, maaaring maghintay lamang ng anunsyo. Salamat po. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.